Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ҳтәылаҿы ирҭиуа аалыҵ ахаҭабзиара зеиԥшроу аилкааразы ахәҳахәҭратә обиектқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥысуеит. Краснодар имҩаԥысуаз аҽырҩрақәа рҿы ҳҽыҩқәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Аӷба комета сынтәа Шәачантәи Аҟәаҟа иаауеит лаҵара 15 рзы. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба иусԥҟала, ҳтәыла араионқәа ахәҳахәҭратә обиектқәа зегьы рҿы агәаҭарақәа мҩаԥысуеит. Урҭ мҩаԥыргоит асанитар-епидемиологиатә маҵзуреи астандартқәеи ахархәареи, атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилаки. Агәаҭарақәа ирылахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шьыжьнаҵы агәаҭарақәа хацыркын Аҟәатәи аџьармыкьаҿы, ача аалыҵқәа ргәаҭарала. Аҳабла ҿыц аҟынтәи. Убригьы адокумент сҭахуп. Екьлекьа иаҳзааргоит, иашҭаху аарты. Так, уи шәа ижәдыруеит. Ҳара иҳаздырӡом антәи ишажәго. Убри азыҳәан ишәымазароуп абра, убри арҭ рҿынтәи, убри ача шырҵо, абри аҩыза адокумент даргьы ирымазароуп. Убрантәи иаажәгароуп. Нас ишәышәҵала асанитартә форма. Иҳамоуп. Ас иалаӡом ача уҭир. Издыруеит. Да. И абри ачақәа, абарҭ абри адәаҿы игылоу, ҩнажәгылала. Ара ас иургылар ҟалаӡом. Аветеринартә акарантинтә усбарҭақәеи Аҟәа ақалақь асанитар-епидемиологиатә маҵзуреи астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәеи гәыԥ-гәыԥла рҽеихшаны рхырхарҭа иаҵанакуа агәаҭарақәа мҩаԥыргон. Рылаԥш ҳәааҿы иҟан ахш лыхқәа, акәац лыхқәа, ашәыр, ауҭраҭых, арыжәтә. Ирацәан азҵаарақәа, аҭиҩцәа урҭ рҭак аҟаҵара рҽазыршәон. Ахолодильникқәа зегь цқьазароуп, акәытқәа хазы иаҟазароуп, аԥсыӡ хазы иаҟазароуп, ача ҳалажәқәагьы, абарҭ домашнее изготовление, акотлетқәагьы зегьы, урҭгьы, значит, ирымазароуп разрешение, ихаз-хазы иаҟазароуп зегьы. Аинспекциа амҩаԥгаҩцәа азҿлымҳара арҭон афатә аҵәахышьа, аҿҳәара, атауартә гәылара иахьынӡақәныҟәо. Аинспекциаан иалкаан аҵаа зланы аҭиразы ицәыргаз аалыҵқәа. Уахынла архьшәашәагақәа рҿы ирымоуп, ҽынла уантәи иҭыган ирҭиуеит. Уи анормақәа ирықәшәом, аҵәахразы ишьақәыргылоу аԥҟарақәа еиланагоит. Иҟоуп аинформациа ҳәа акгьы зцым атауарқәа, рыҿҳәара аным, аалыҵ ахьынтәиаагоу еилкаам. Уи аамҭазы аветеринартә маҵзура аусзуҩцәа акәац ҭирҭақәа рҿы агәаҭаратә усурақәа мҩаԥыргон, еилыркаауан аҭиҩцәа раалыҵ ахьынтәиааргаз, уи иацу ашәҟәқәа, аҵәахра аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо. Абарҭ апродукциақәа ихаашәхо аҟынтә абарҭ адокументқәа. Аду. Нас ара ишәҭиуа. Еиҳарак флагман, Конти Опт Гагра, Бабулины продукты, нас амолочка, ахш уахьынтә иаҳгоит. Нас ҳааигәара иҟақәоу ара, нас уантә иаҳгоит. Егьыс еиҳарак ихҳауа егьи амагазин аду Кормилица аҟынтә иоуп. Акарантинтә усбарҭа акәзар, ауаҩы икрыфара иахәҭаку ашәырқәеи ауҭраҭыхи гәарҭон, азҿлымҳара арҭон аиҭаҳатәқәагьы. Есымша игәаҳҭоит ҳара карантин ҳәа, чымазар ҳәа акгьы ҳбом, акгьы ҳбом, абри ииҭиуа ашәырқәа игәаҳҭо, уа иҟоуп калифорнийская щитовка ҳәа иахьӡуп иара, уи нахтәыла иаарго, урҭ документ ҳакгьы амаӡам, иԥынтәааргаз ҳа иҳаздырӡом, убас ауп ишыҟоу. Уи ауаҩы иԥырхагоума? Мап, мап, уи ҳа ҳҿы иҟоуп абри ачымазара, калифорнийская щитовка ҳазышьҭоу. Ара ҳара ҳазышьҭоу абра цитрусовый минирующий моль ахьӡуп иара, ара иҟаӡам, ииҭиуа аҿы иҟаӡам. Ишьақәыргылоу аилагарақәа ируакуп асасцәа рыбжьара азҿлымҳара змоу аԥсуа ҩы ҳәа ирҭиуа аалыҵ шцәыргоу. Араҟа лассы-лассы иуԥылоит апластмасса иҭаҭәаны ирҭиуа, уи адҩыла ҳәа акгьы ацым, еилкаам излыху. Ибатәиу? Ари ақыҭараантәи иаҳзааргоит, Қәақәашьынтәи иаҳзаазго, Тәылантәи иаҳзаазго. Ҵыԥхтәиоуп макьана сынтәатәи иҳамаӡам. Нас ианаарго убас еидкылан иаҳгоит, уажә флиагак ҳган абра иҳзыҵагылоуп, нас сара иҭаҭәаны, нас арахь иқәсыргылоуп. Ари ҩоуп ҳәа ишышәҳәо. Аҩы, аиаша шәасҳәода, химиа амаӡам, нас аҩы ақыҭа антәи иаҳзааргогьы ауп, сара иҟасҵогьы ауп. Сара иҟасҵогьы апорошок аҭаны ҩыза аӡам, просто архаагақәа ҳҭоит, нас уи амҵәшәа ҳжьаӡом. Архаага ҳҭоит, убри ауп агьама ақәа зҭоу. Сынтәала убыс ишәаҳҳәоит, апорошок иалхны аҩқәа зҭиуа зегьы асертификат змам, аџьармыкьа аҿоума, адәахьоума, амагазинқәа рҿоума, зехьынџьара иқәган икаҳҭоит, анализқәа ҟарҵалак, асертификат роуа, ҽаарҭаху рҭилап, уи ауп иаҳҭаху. Ҳауаажәлар абра иқәынхоз ирҭиларц иаҳагьы еиӷьуп. Ани иааганы ирҭиуа уи иаҳзеиӷьӡам ҳҳәынҭқарра азыҳәан. Уи азыҳәан адокументқәа ииагатәуп, ишақәнаго иҟаҵатәуп, ибра ишәымазароуп. Избанзар, уи иааихәо идыруазароуп. Уи порошок зылху аҩы шәымоума? А? Апорошок ҳамаӡам. Винзавод ишыҟарҵо еиԥш иҟаҳҵоит қыҭала. Аҳа. Ақыҭан иаашәҵо. Ааи. Абри сынтәа убыс иаауеит. Абри порошокӡами? Иаасыртыр ҟалома? Винзавод. А винзавод? Ари аффы ҳәагьы агьама сымбеит сара ара, анализқәа ҟаҳҵо. Ҩымшуп ас еиԥш агәаҭарақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Уи иаҵанакуеит ахәаахәҭратә обиектқәа зегьы. Урҭ мҩаԥысуеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба иусԥҟала. Аҳәынҭқарратә гәаҭара хылаԥшратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥгахоит ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи зегьы рҟны рашәарамза 1-нӡа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵара 15 инаркны аӷба комета абжьалоит Шәачеи Аҟәеи рыбжьара. Аныҟәарақәа мҩаԥыслоит ҩашалеи хәашалеи жьҭаарамзанӡа. Иазгәаҭатәуп аӷба акосмонавт Павел Попович аԥышәаратә ныҟәара шымҩаԥгаз нанҳәа 6 рзы. 32 шықәса рышьҭахь раԥхьаӡа акәны Аԥсны иааит аӷба комета. Абри атәы иҳәеит Спутник иеиҭаз аинтервиу аҿы Аԥснытәи амшын ӷбарныҟәара акоммерциатә усмҩаԥгатәқәа рзы адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Адамыр Габуниа. Пицунда ихыркәшахеит хымш ицоз аԥсуа бызшәазы арҵаҩцәа рфорум. Апедагогикатә институт адиректор Ирина Кәакәасқьыр-ԥҳа лықәгылараҿы иазгәалҭеит, апробациа иахрыжьуа арҵага шәҟәқәа рҿы аҳәынҭқарратә стандартқәа рықәныҟәара аҵак ду шамоу. Ҩымш-хымш ҵуеит аиӷьтәра ажәра саҳауеижьҭеи, акалагьы сгәаԥхоит ажәа аиӷьтәраҟа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху абра нас, етап дуқәак ҳанырхыслак ашьҭахь, еснагь ауаҩы ихы дазҵаауазароуп, ҳабанӡааихьоу, иарбан ихьӡарақәа иахьатәи аамҭа азыҳәан иҳамоу, ҳахьынӡааихьоу иҳамоу, анаҩсантәи ҳаусура аиҵыхра азыҳәан, иахьатәи џьара иҳалшаз аӷәӷәарақәа шҳамоугьы, хьысҳарақәагь ҳамоуп, аԥсыҽрақәагьы ҳамоуп, убырҭгьы ҳрызхәыцны, ҳара иҳалшо ыҟоуп, ҳара иҳалшо, ҳара иҳалымшо анаҩсангьы адәныҟатәи ацхыраара азыҳәангьы убырҭгьы зегьы еиқәыршәаны, ҳара ҳгәаанагарақәа еиҿкааны, еиқәыршәаны, аиҳабыра рахь иҳазцәыргар, сгәы иаанагоит, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа ала ацхыраара адгылара шҳауа. Убри азыҳәан хаҭа-хаҭала зегьы аԥсуа бызшәа азыҳәан згәы былуа ҳауп ҳазегьы. Аха ҳахәаԥшыр иахьатәи ҳбызшәа аҭагылазаашьа, ашкол аушьҭымҭацәа, иара аԥсуа школ ҳәа ҳазҿуоума, иаԥсуам ашкол ҳәа ҳазҿуоума, аушьҭымҭацәа ҳнарыхәаԥшла, абызшәа аганахьала рдырра иаадырԥшуа аҿы даара аԥсыҽрақәа ҳамоуп, убри ҳҳәароуп иаахтны. Иара нас абра шәцәажәара амни арҵага шәҟәы ауадаҩра инаҿырԥшны ишәасҳәоит. Арҵага шәҟәы имариахоит ҳәа адунеихаангьы шәгәы иаанамган. Ҟалашьа амаӡам, арҵага шәҟәы аграмматика ишԥаҳармариари, иаҳҳәап, аԥсуа грамматика? Имариоума аурыс грамматика, имариоума англыз грамматика? Ҟалашьа амаӡам. Уи аганахьала акгьы шәақәымгәыӷын ҳәа шәасҳәар сҭахуп иаахтны. Армиара ҟалаӡом аграмматика абжа нҵаны, абжа нымҵуа, хыбжа, ҿыбжа ԥсыхәа амаӡам. Аԥсуа литература классикатә хрестоматиатә литературоуп. Аԥсуа литература иану ажәақәа, ашьҭыбжьқәа, аԥсуа природный язык рымҳәо, ԥсабаратә бызшәоуп, аԥсабаратә бызшәала иҩу ажәа ахәыҷқәа, нас иахьатәи ашьҭыбжьқәа рҳәараҿы ирцәыцәгьоуп, иашоуп, рхархәараҿы, ражәа рлексикаҿы, аха убригь ҳазхәыцроуп, уи ԥсахшьа змам ҳәагьы акоуп. Убри аганахьала аџьабаа шаҭаху аҭаацәа рхаҿы инаҳгароуп, роуп сыззааиуа сара. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Амиран Бжьаниа. Изныкымкәа ақырҭуа аԥырҩы Маисураӡе ивертолиот аԥсуаа шазышәарыцахьазгьы, аҭархара зылшаз Амиран Бжьаниа иоуп. Уи иаман астратегиатә ҵакы. Иҩызцәа Амиран Бжьаниа ихаҵара легендаҵас иргәаладыршәоит. Еилкаара ҵаулан, ихәыцшьа ҳаракын, хшыҩлагьы деибашьуан ҳәа ргәаладыршәоит Амиран Бжьаниа иҩызцәа. Ихшыҩгьы игәымшәарагьы еицын, афырхаҵара ааирԥшит ҳәа ззуҳәоз еибашьҩын. Ииуль мзазы Тамшьтәи аоперациаан ақырҭуа еибашьцәа зҭаз авертолиот деихсны иҭаирхеит. Маисураӡе зыжәлаз ақырҭуа ԥырҩы аԥсуа еибашьцәа рхырӷәӷәарҭақәа изныкымкәа арҭҟәацгақәа рылаижьхьан. Иара убасгьы далахысхьан амацәаз иҭакыз ақалақь Тҟәарчал. Иара ивертолиот аҭархара ҳаибашьцәа рзы аҵакы ӷәӷәа аман. Уи адҵа анагӡарагьы ус имариамызт. Избанзар, аԥырҩы аԥышәа ӷәӷәа змаз Асовет Еидгыла архәҭақәа рҟны арра маҵура иахысхьаз иакәын. Изныкымкәа ари авертолиот аԥсуаа шазеишәарыцахьазгьы, аҭархара зылшаз Амиран Бжьаниа иакәын. Абри авертолиот абра ихьӡу арбџьар мчқәа раагара даҿуп, нас уи ҳара еиҽдак 10-нтә диасит. Диасит, уигьы узлеихсуагьы ирхианы измадаз, уи даҽаџьара иаан, уигь рыман иаан, акиин, уи дазкылатәеит, ихәлаанӡа амра аныԥхо уеихсыр, амрахь ицоит иара, ус иоуп, амрагьы убрахьтәи аган икыдын, абри, нас уи баша иҭурҟьар акәхоит, уи азыҳәан амра анынаскьагьы иҵегьы арахьтәи аган иҽазҵәылхны дцәыҵыԥшны, избалак дзымхысуаз акәхан, иара дазааигәан убри атехникақәа, избанзар, авиациа аҵара иҵахьан, дҟәышын. Дельфина группаҿы нас деибашьуан, убра нас комиссарсгьы, комиссарс даан, нас аибашьра анцоз ус аӡәы уалаҭынхала ма иоура иҭбаара ижәла лакәӡамызт ауаҩы, нас акомандирра, акомиссарра, аиҳабыра зирҭоз, уи нас иавторитет ӷәӷәазар акәын, иламыс аҟазар акәын, иуаҩра, ихаҵара, иԥсуара. Амиран Бжьаниа афырхаҵареи агәымшәареи аарԥшуа хацәнамырха деибашьуан Мрагыларатәи афронт агәыԥ Дельфин аилазаараҿы. Иара ихы рылаирхәхьан аԥсуа еибашьцәа рзы астратегиатә ҵакы змаз ажәыларақәа маҷымкәа. Аибашьра адәаҿы Амиран еснагь агәаӷьреи афырхаҵареи ааирԥшуан, ахааназ аӡәгьы ишьҭахь дымгылацызт. Амиран Бжьаниа ҳаҭ ҳаиҳабын, ҳәарада, 12-ҟа шықәса са дсеиҳабын, нас ҳарызхәыцуан, ҳарзыӡырҩуан, избанзар, урҭ аԥсҭазаара збахьаз ҷкәынцәан, иара иоума, иара иқәлақәаз егьырҭ аҷкәынцәа роума, иара абри Адгәыр Ӡлаиа иоума, Нода иоума, егьырҭ аҷкәынцәа зегьы, ҳаиҳабацәа зегьы-зегь ҳарызхәыцуан. Абри ауаҩ убриаҟара ҿымҭӡакәан, убриаҟара агәаӷь змаз ҷкәынан, абри иузеиҭаҳәаӡом. Избанзар, иамуӡеит иара ус џьара акы, операциак иҟаз, уи аоперациақәа ара, нас, ҳа ҳафронт ус иаан есыҽны, есыҽны иҟан ҳа ҳхы. Избанзар, ма дара жәылон, ма ҳа ҳжәылар акәын, тәашьа ааӡамызт, избан ҳара ҳазааигәан абри атрасса центральная ҳәа изышьҭоу, убри аганахь акылсра, ҳкылслар акәын, есымша ҳхы дҳарбалар акәын, убра дызлахәымыз егьааӡамызт. Амиран Бжьаниа диит, дааӡеит Кәтол ақыҭа. Иара ибзиан дыздыруаз дыргәаладыршәоит уаҩы-аамысҭашәак иаҳасаб ала. Аҭынч ԥсҭазаараҿы дуаҩ ҭынчын, аҩызара ҳаҭыр пату изақәын. Аибашьра адәаҿы иааирԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи инарываргыланы, Амиран акырӡа згәы ԥшқаз уаҩын. Ицәгьоуп, ихьанҭоуп, ихәҭоу зегьы-зегь шихәҭоу аҳәара, избанзар, нас аибашьра шықәсыки ҩымзи ҵит, уи ихҭигаз зегьы-зегь ара ҩ-жәак ала иузыҳәаӡом. Абри Дельфин агруппа злаз, нас аибашьраан ирыхҭыргаз зегьы рыгәҭа раԥхьа дгыланы, абас нас аҷкәынцәагьы пату иқәырҵон. Аибашьра, ҳаибашьра ус иаан иара акомандирцәа аԥхьа игылар акәын, егьи аибашьрақәа иреиԥшӡамызт ҳа ҳаибашьра, избанзар, раԥхьа угылан уара уавторитет. Амиран, нас, Кәакәи ҳәа зырҳәоз убарҭ аҷкәынцәа, убри иҩызцәа аҷкәынцәа рыбзоуралоуп абри нас иахьагьы абас ҳгылан ҳцәажәартәы ҳҟазҵаз. Аџьабаа дуӡӡа ибеит, аҭаацәарагьы, нас убрахьгьы, убригьы ианиҭахыз аашықәса азыҳәан аибашьрагьы алагеит, абас, абас, ауаҩы даныхҟьалак знык, нас аҭаацәарагьы аҟалара ицәуадаҩхозар акәхап, иаб ҩнык аимыжьӡеит Кәтол, убра Кәтол дынхон, ацәгьеи абзиеи ԥсуак еиԥш ишахәҭоу еиԥш ихы алархәны, аха абри аибашьра изаанагаз аахақәа уаҳагьы игәы иазымычҳазар акәхап. Аветеран аибашьра иннаҵаз ашьҭа аиааира илымшеит, иара аибашьра ашьҭахьгьы аҭаацәарагьы аԥимҵаӡеит. Амиран Бжьаниа ихыҵуаз 68 шықәса ракәын, ианашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭа Леон иорден. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҽааӡаҩцәа рҽыҩқәа Краснодар имҩаԥысуаз аҽырҩрақәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Ахра Ашәбеи, Ираклии Габилаиеи, Ешсоу Ашәбеи, Иури Ҳагәышьи рҽыҩқәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аҽырҩра ари аспорт хкы адгылара аиҭеит, иазоуижьит аԥара. Краснодар аҽырҩратә сезон ҿыц аартраҿы имҩаԥган ҩ-ҽырҩрак. Актәи азкын асезон аартра, иара убасгьы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҵеицәа ргәаларшәара. Иҳәатәуп уи ишалахәыз аԥсуаа рҽыҩқәа ааба. Аҽырҩра аартраҟны аҩбатәи агәыԥ иаҵанакуаз араб ҽыҩқәа 1800 метра идәықәҵаз рыбжьара актәи аҭыԥ ааннакылеит Ахра Ашәба иҽы Сансира. Аҽыҩ ҷкәын Аидамир Шегушев, уи азыҟаиҵоит Михаил Симанкин. 2016 шықәса раахыс аԥсуаа ари аҽырҩраҟны иқәгылоит. Хәышықәса раахыс атәыла ахадара ари аус ахаҵгылара арҭоит. Сынтәагьы Бадра Гәынба иазоуижьит аԥара. Аусмҩаԥгатә аартра иалахәын Аԥснытәи аделегациа, иара убасгьы аиашьаратә республикақәа рҟынтә зхатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәа. Иара ахаҭа абри аҽырҩра сынтәа абыржәы имҩаԥаҳгаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа ифинанстә цхыраарала абри мҩаԥгоуп. Нас призовой фонд ҳәа иԥхьаӡо 200 000 аан, убри анаҩсан, нас уа ирацәоуп, Ахраҿоума, нас апапуна ҳәа иоуп, аҽы иақәдыршәуа, нас уа ҳашьцәа инеиз арантәи аветеранцәа рацәаҩны ицеит, аделегациа рацәан, Северный Кавказ, нас ҳашьцәа иааз рацәаҩуп аветеранцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан 1992–1993 шықәсқәа рзы иҭахаз аҵеицәа ргәаларшәара аҳаҭыр азы имҩаԥган 1600 метра аҽырҩра. Еицлабуаз араб ҽыҩқәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааннакылеит Ахра Ашәба иҽыҩ Марискаль, ахԥатәи аҭыԥ агеит Ираклии Габилаиа иҽыҩ Аԥсны легенда, аҽыҩ ҷкәын Расим Киахов. Иреиҳау аҽырҩроуп абри открытиақәа аныҟоу, убри аҽны иреиҳау аҽырҩрақәа роуп, убра рыҩбагьы аԥсуаа ртәқәа ииааит, ааҽык иҩын аԥсуаа ртәы, убрантәи ԥшьба актәи аҭыԥқәа аанаҳкылеит, акы аҩбатәи, акы ахԥатәи аҭыԥ. Уи аҽырҩраҿы нас Урыстәылатәи азауадқәа рҽаладырхәуеит, акабардинеццәа, ачеченеццәа, нас Кавказ зегьы иқәынхо, аҽқәа змоу, аҽ бзиақәа змоу зегьы убра рҽаладырхәуеит, Краснодар аҽырҩрақәа даара ибзиоуп, даара иуадаҩуп аиааирагьы. Ахԥатәи агәыԥ иаҵанакуаз шьацқьа харҭәаауа англыз ҽыжәлақәа 1800 метра иахьеиԥхныҩлоз актәи аҭыԥ ааннакылеит Иури Ҳагәышь иҽыҩ Аԥсны Инцитатус. Иара убасгьы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Анатоли Белозеров игәалашәара аҳаҭыр азы имҩаԥган 1800 метра аҽырҩра. Араҟагьы Иури Ҳагәышь аҩбатәи иҽыҩ Инкрустатор аиааира агеит. Краснодари Адыгеиеи ииз аҽыҩқәа рыбжьара имҩаԥгаз аицлабраҿы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Ешсоу Ашәба иҽыҩ Аԥсны Амч. Аԥсуаа ҳзыҳәан иуҳәозар, ари Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ркубок агаразы, нас аԥсуаа ихаҳгаз уи ҳа ҳзыҳәан ццак ду амоуп. Иара аԥсуаа ҳада егьрымҳәо иҟан убри аҽны, абри ақалақь Краснодар аԥсуаа ҳзыҳәан акәын зегьы ирҳәоз, аԥсуаа зегьы ҳаҵадырхеит ҳәа. Жаки ҳәа захьӡу хҩык ҳамоуп аҷкәынцәа сынтәа, уа Краснодар иҟоуп. Урҭгьы рҽаладырхәоит, Павловск аҷкәынк иҽы, ҩыџьа аҷкәынцәа рҽаладырхәон, даже рыхҩык рҽаладырхәон, рыхҩык иҩын Павловск, иҩын уажәы Краснодар аӡәы иакәын ииҩыз. Ҳазҭоу ашықәс азы аԥсуаа ҳҽыҩқәа алахәхараны иҟоуп Пиатигорск, Нальчик, Казань уҳәа аҽырҩрақәа жәпак рыҟны. Цәыббра 12 рзы Урыстәыла Ахада иҳамҭа агаразы аицлабра мҩаԥысран иҟоуп Москва. Уи иаҭаауеит Арабтәылантә аделегациа. Атәылақәа жәпакы злахәхо аҽырҩра ду аҟны Аԥсны ӡыргахоит. Асида Саӷариаԥҳа, Заур Алиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамзаак азы аџьаус иамшуп, уи инамаданы ахәаша ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Лаҵарамза анҵәамҭа аԥсшьара мшқәа рыла ибеиоуп, лаҵара 11-и 23-и ԥсшьара мшқәаны иԥхьаӡоуп. Аиааира ду амши иԥшьоу Симон Кантәи имши сынтәа асабшақәа иахьрықәшәаз инамаданы. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Мшаԥымза 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла иаашьыжь ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Ҽынла 11-16, уахынла 5-10 градус рҟынӡа иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.